Saat banjir, seorang pria menemukan seekor anak kucing liar yang tampak seperti sedang memakai topeng superhero. Penasaran, dia mencoba melepaskan topeng tersebut. Namun, betapa terkejutnya ia saat menyadari bahwa topeng itu bukanlah aksesoris, melainkan bagian dari bulu alami kucing tersebut. Keesokan harinya, si kucing kembali muncul. Kali ini ia sedang bertarung sengit dengan seekor kucing oranye yang jauh lebih besar darinya. Si superhero kecil sangat marah, sebab kucing oranye itu telah mencuri ikan milik orang lain. Pria itu terpesona oleh aksi heroik kucing bertopeng tersebut, akhirnya memutuskan untuk merawatnya. Tak disangka, cinta pun bersemi antara kucing bertopeng itu dan kucing betina milik pria tersebut. Dan tak lama kemudian, mereka dikaruniai beberapa anak. Yang paling mengejutkan, salah satu anak mereka terlihat persis seperti papanya, lengkap dengan topeng superhero di wajahnya. Kucing itu, yang sekarang menjadi papa, tampak begitu bangga melihat anaknya yang begitu mirip dengan dirinya.